Alô, muito boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite, onde quer que nós estiver. E é com grande prazer estar ali hoje na primeiro show de Hoje Minha Manhã é Boa, dentro de CV Diaspora Movement. Estou really contente de estar ali. Pronto, txeu di nhos dja konxe CV Diaspora e txeu di nhos tem assistido txeu shows e kel-li é primeru show ki ta ben ten un apresentadora mudjer entri txeu omis, nton é ku txeu orgulhu ki ki N aseita es dezafiu li e tanbe N ta spera ma nhos ta ben gosta. Antis di nu kumesa, sima tudu show li na CV Diaspora ta kumesa, nu ten ki ta ben apresenta nos inu, nos inu di CV Diaspora. António? Enton é kel. Nton, más un bês, bo noiti. Nha nómi é Ronise Vieira, konxedu tanbê pa Baronesa Vieira. E boas-vindas a tudu algen ki sta sintonizadu nes momentu. Oji, nos primeru show ta ben ser ku Rosana Almeida, ki acho ki ta dispensa kualker apresentason, né? Un jornalista kabuverdianu, un mudjer lutadora. Nton, bo noiti, Rosana, diretamenti di Kabu Verdi. Boa noite, é sempre um prazer sta num mundo que é plano, que ta une Cabo Verde, Merka e toda a diáspora. Mi ta fika txeu satisfeitu ki N sta odja ma kada vez mais nu sta ta tra proveito des mundu planu ki sta oji. É, é um mundu tão planu ki di un forma gratuitu nu ta txiga na kunpanheru pa nu fala di nos vivênsia, di kuzê ki sta ta bai na alma e e modi ki nu pode uni e nu kumesa di midjor forma pusível. Portantu, Kabu Verdi speransa e speransa na mi, na bo, na tudu ken ki ta faze Kabu Verdi. Boa noiti. Obrigada. E bai lindamenti ku es inu ki ki CV Diáspora abrasa, ki é ki é un Kabu Verdi di speransa. Prontu, Rosana Almeida é jornalista e, e tanbê ten tomadu frenti di lutas em prol di mudjer, em prol di paridadi, em prol di saúdi e tanbê kontra violênsia duméstika e tanbê pa insentiva e pa kria un kultura di tolerânsia e, e di igualdadi di jéneru. Rosana Almeida, si bu puder kumesa ta, ta fala sobri kel-la. E oji, por akazu, N staba ta lê e N staba ta lê Bíblia, por akazu N txiga na un, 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 un versíkulu bíbliku ki ta fla, é bem interesanti, ki ta fala ma, xa-m odja na português, nha Bíblia infelizmenti é na é na inglês. Nton, prontu, é un versíkulu na Eclesiastes ki ta fla sin, Durante essa minha busca, ainda inclusiva, entre 1000 homens, encontrei apenas um que considero justo. Todavia, entre as mulheres, não achei sequer nenhuma. E pronto, na nha, na nha livro ta fla, sa fala sobre virtude, virtuosa. Nton kel palavra kativa-m. N kria falaba ku bo sobri virtuosidadi di un mudjer e tanbe mudjer na un sosiedadi ki é maxista. Ker nu kre admiti ou não, mas pronto, si nu ten ki ta luta pa igualdadi di jéneru é pamodi ten algun rezisténsia, né? E E N kria falaba un bokadinhu sobri kel-la. Kel, kel versíkulu bíbliku li é kaptiva-m pamodi sa ta fla ma na buska ma ka atxadu ninhun. Ma kel-la é un kuza ki, será ki é un kuza ki é rialidadi gósi? Será ki kel-la é rialmenti verdadi, pur izénplu, na, na nos sosiedadi kabuverdianu, na dentu di nos Kabu Verdi, sénpri nu ta fala sénpri altu i ben di mudjer kabuverdiana, mas óra ki txiga na asumi kualker kargu, ta ten un bokadinhu di rezisténsia, un bokadinhu di di difikuldadi, né? Nton, N kria pa bu falaba mi un bokadinhu sobri kuzê ki ki é ser un mudjer virtuoza. Mi N ta atxa, mi N gosta di fala téra téra, pé na txon, odja kuza sima debe ser odjadu. Es ta fla nu sta na un sosiedadi patriarkal, ou seja, pai, undi ki omi. ten si forsa. Na verdadi, sosiedadi kabuverdianu é un sosiedadi matriarka. Ami N ta fika rei di satisfeita ora ki N ta odja ma si N rekorda, pur izénplu, nha jerason i di tantu otus ki sta na diáspora, modi ki nu kriadu, modi ki nu rekorda Kabu Verdi di nos téra, ki Norberto Tavares kanta, ki é Kabu Verdi ki mudjer ta mara panu na sintura, ta kria 5 fidju el sô, sen skóla, na pobreza. Sénpri nu obi ta fladu, pobreza ka difeitu. Kel mudjer ki ben merkadu kria sis fidju baxu di kel meza di merkadu, oji o ku ta merkadu e ta fla-u si, dona, oji N tene un fidju dotor sima nha. Si nha meste dotor, N tene. Nu tene mudjeris enpoderadas. Nu tene mudjeris oji en dia, studu ta fla ma maior parti di juventudi ka sa ta seita violensia. Nu tene, o ki nu ta abri telejornal nu ta oja kantu mudjeris ki sta na kargus di lideransa. Agora, é natural ki pa sosiedadi ki nu tene oji, ki nu tene jovens enpoderadas, mudjeris kre dizafia taku-taku na kiston di igualdadi di oportunidadi, é natural ki oji, dipôs di ki temátika di igualdadi di jéneru oji dja bira más feroz, oji kualker kuza sa fase, nu ten ki djobe si sta paridadi, kualker kuza sa fase violénsia nu ba denúnsia pa nu ka pode aseita-l, kes algen nu traze es problemátika pa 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 nos vivênsia ki un bês éra sukundidu. Nton, é natural ki oji ten más kobransa pa fladu ma mestedu más mudjeris na kargus di disizon. É verdadi. Nu meste más mudjeris na administrason públika, é verdadi. Nu ba djobe númerus kuzê ki ta fla. Má antis di nu txiga la, nu valoriza kel mudjer kabuverdiana di jerason di nha mãe, di bu mãe, di mãe di tantus otus nos, ki sen skóla, maior parti di es éra donas di kaza, é duméstika, ma es forma tudu nos ki oji é ómi ô mudjeris na sosiedadi. Ami kel-li ki N ta kustuma ta bati palma a mudjeris di Kabu Verdi. Purki asin, é ka sô odja kel mudjer enpoderada ki oji ten skóla, sa ta disputa kargu di lideransa. Nau, mi primeru N ta bati palma a kel nha mãe, bu mãe, mãe di nos mãe, ki kria sis fidja sô nun sosiedadi maxista, undi ki sis mison éra kunpri i mison ki kel maridu si trasa, purki é si ki es xinaba, es ka ta diskutiba, ok? I dipôs, brr, ben ten pílula, mudjeris kumesa ta kumesa ta kontrola, mudjeris kumesa ta fla maridu, nau, mi tanbe N ka kre ten un txada di fidju, ami N kre ten fidju ti undi N pode, purki ami inda N ta lenbra li na zona di Kelen, zona di nos gentis, na txada, zona di Brazil, na Txadinha, senpri nu obi kel máxima ki ta fla si, na, ó maridu só ki engravidá mudjer, purki éra si ki ta papiadu, ta fla, nau, kada un ki ben, kada fidju ki ben, ta ben ku ses pon. Oji nu odja ma é ka ben asi, mudjeris kumesa ta disperta i maior revoluson kontise kuandu na Kabu Verdi mudjeris kumesa ta ten autonomia di ses korpu, du tipu fla maridu fla di tipu di ten korajen di fla maridu nau, N ka kre ten mas fidju. Mudjeris kumesa ta i mi faze má bunitu ki N ten orgulhu di prezensia, enbora mi inda mi é más nobu, adolescenti, na Kabu Verdi, es sta é anus di planiamentu familiar. Mi N ta atxa ma la ki kumesa enpoderamentu. Mudjeris fika ta sa, kumesa ta ba PMI, kumesa ta toma injeson, kumesa ta toma pílula, kumesa ta disidi kantu fidju ki es kre, kumesa ta fla maridu nau. Nton, é prisizu ka nu bai ku presa. Tudu na se ténpu. Nu ten, ami N krê pa nu bati palma a kes mudjer di kes ténpu li ki oji for krianu. Oji dja ami, abo i tantus otru dja nos méta é otu, é sta na mésmu lugar ki un ómi ta sta purkê pur direitu nos pai ku nos mãi dadu skóla, bu irmon ku bo, ami ku nha irmon Nha pai ka kria-nu pa nha irmon bai más lonji pa N fika pa tras, nen un fidju di kualker otu pai. Purtantu, jerason, luta di jerason di nhas pais ô di nos pais éra un. Nos luta oji é nu kria na un jerason ki N pode fla di igualdadi di oportunidadi, apezar di di nos mai iduka-nu nau na igualdadi, purki ami ta lenbra di un ditalhi ki kaza ki tinha pai ku fidja mi mi é N kria nun kaza ki tinha pai ku un úniku rapás, nos éra 4 minina, perna galinha, éra papapá ku nha irmon. Nunka kantadu ta spia kel perna galinha, kel perna galinha ka ta ben pa mesa di, di das meninas, porque edukason éra si, mamá ta traba kel, mas é si ki nha mãe kria. Kantu ovi kel masifikason di perna, no, no, no fasi diaxi, txan, agora txan, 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 txan proveita pa, pa, pa N tra tudu kel, kel trauma ki N tive di tantu oia perna galinha na, na mesa di, na pratu di nha irmon ku pratu di. Oji en dia, ai di mi, ou ai di bo, ai di kualker di nos si nu faze-l ku nos fidju dentu di kaza. Ntende? N ta atxa, é kada, kada jerason ten si dizafiu. Ten jerason di mudjeris, nos mai ku nos avó, lutadoras, es dribla pobreza. E bunitu pamodi es dribla pobreza, es da-nu un kuza ki ki ta distansia-nu na Áfrika, es da-nu skola. Anos go, nu sta na tenpu li na Kau Verdi, Tenpu mei di txubinha, oki sen di lus kel bitxinhu ta ben, ka se si nhos ta lenbra, purtantu ka nhos spanta si di vez en kuandu N faze si janelas abertu. Nton, jerason di nha mai, di nha avó, di avó di nos tudu ki sta li ta odja-nu, tinha un luta, ki é, mi é pobri, ma pobreza é ka difeitu, nha virtudi é da nha fidju skola. N ka ta skese di obi nos gentis ta fla, N ta anda nun priti, ma skola ka ta falta-m. Jerason di nos fla si, dja da-m skola ago N ten ki N ten ki disputa saudavelmenti igualdadi di oportunidadi, N ten ki mostra ma oportunidadi sta li pa tudu, N ka pode admiti ki na xefia sta so omen pa mi N kontinua la ta spera un lugar kuandu N ten mesmu skola, N mandadu pa mesmu universidadi. Dja jerason di fidjus di nos, kuze ki es ta ben ten? Es ta ben kria na un anbienti undi ki igualdadi di jéneru, igualdadi di oportunidadi sta na parlamentu, sta na guvernu, e ka é priokupason, é un ábitu, é un prusésu bunitu. Ami, nunka N pensá ma N ta largá jurnalismu, ma kuandu N odja mison ki es da-m, ki N tive 3 mês N ka ta seita-l, oji N ta fla grasas a Deus, sin, krexi, ivolui, N sta kuazi ta volta pa nha kaza ki é TCV, ma faze nha parti, entrando num novo desafio na, na Cabo Verde, e, e hoje, ó, quem ta fala de mulher cabo-verdiana ou de sociedade cabo-verdiana, ainda fica rei de feliz pa fases de evolução que nós tudo não vive, ok? Um, um fase de pobreza que é driblado durante a escola, um frase de toma escola com certa luta pa igualdadi, un fazi ki nu ten ki faze di igualdadi un rialidadi ki ka ta ser priokupason di nos fidju. Nton, nos sta na un prusésu ben bunitu. Daki a poku, o repara modi ki na un anu nu vota lei di paridadi, modi ki nos nu konsigi djunta mudjeris, nu dizafia parlamentaris. Kuandu es adia-l, nu txoma kapítulu, nu fla si, nau, é ora, é agora. Ok? Anton, nu faze kel preson y lei di paridadi kaba pa votadu. Dipôs di lei di paridadi, nu kaba pa fika rei di fastentas na txoma gentis a kapítulu pa fla si, atenson, nhos kunpri! Nu ka kre es lei letra morta. Y oji, bu tene gentis ta txoma-m, ta manda mensajen, ta fla si, atenson, nhos tene konselhu di administrason so di mudjer, Nhos tene konselhu di administrason ki ki sis prazu dja termina, ki sta so omi, i nhos djobe kel-li, bu tene un sosiedadi partisipativu. I ora ki bu ta odja ma un anu, un anu, menu un anu, justu un anu dipôs, pur kauza di lei, bu tene 40,7 pur sentu di mudjer na autarkias di Kabu Verdi ta fla, uau! Primeru meta vensidu. Kual é sugundu i terseru meta? Sugundu meta é parlamentu. Nu kre más mudjer na parlamentu? Purki sta provadu. Es ta fla pa txeu algen ka ta gosta pa ta fla ma ku más mudjer na parlamentu. Odja, nes mumentu N sa ta fala, N tene un deputada ta fla-m ma ka ovi, dja manda un mensajen ki dja odja li, ma na ileison di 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 asosiason di munisipiu ma ka ovi paridadi. Kes ar ki manha nu ten ki ben averigua, ta fla en primera mon. I pa bo odja mo ki redi sosial oji en dia ta permitinu sta sta a par, dja N resebe kel mensajen, N sta li ku problema di ka sta odja mutu ben, ma dja N. Panha-l mais ou menos, manhã nu ta manda averigua na eleição que houve hoje, se houve paridade ou não na listas pa eleição de presidente da Assembleia Nacional de Municípios de Cabo Verde que ta aconteceu há um bocado. Então, repara, a única coisa que tem pena, melhor que toda a ICE, uma instituição que tem nem 10 alguém, que não trata de empoderamento de mulher. Não houve paridade nas eleições da Associação Nacional de Município, 5 homens, ali, a mensagem só estava entrando, ele fica registrado, depois não está olha, as pessoas que sabem mansa nesse live, mas não, não está num processo muito bonito, nós o problema é que nós é pequenote, nunca tem dinheiro, mas meu que desafio é o facto de nunca tinha dinheiro, me obrigado a dinheiro para trabalho. Não se não faz bonito que não se tem, envolve homens, porque trata a questão de igualdade, se o pega só na mulher é pior erro. Não tem, você tá falando a maneira como que não educaram dentro de casa. Sim, sim. Menininha tá levanta, o rapacinho tá dormindo, tem um bocadinho, mãe tá falando, levanta, vai lá a louça, vai fazer aquela comida para uma boa menina. Então, não queria estar com forma, mas para não chamar pais atenção. Mora que se tem educação esse filho. Não se ataca homens cabo-verdianos que se gasta mais na álcool do que na saúde desses filhos, para não chamar a atenção, não se ataca homens cabo-verdianos, ataca no sentido de trabalhar, ok? No sentido de dividir tarefa dentro de casa. É que aquele homem que também está se capeta, foi uma comida, uma roupa. Quando se bem que trabalha, que ajuda, colabora, consegue promove uma situação de maior tolerância dentro de casa. Então, é uma missão muito bonita, que se não continua, ainda pensa, mas e já não está com bons resultados, menos 11% de violência na Cabo Verde, feminicídio, nós lembra um ano que houve 8 mortes violentas, não tive dos casos, se não continua a trabalhar assim, não espera, não está no bom porto, e não chega lá e sexta-feira não tem uma grande novidade que está distinguindo na África. Você também lança igualdade de género nas escolas, no ensino na Cabo Verde. Pouco países na Cabo Verde, que ele é um meta que não traça, e tá concretiza sexta-feira. Sim. E, por acaso, você está antecipando as minhas perguntas, mas... E, ou seja, jornalista é complicado. Exato, exato. É complicado. E, pessoal, nós bata partilha, para que ele é um assunto que é bastante pertinente. E, por acaso, eu queria pergunta mesmo em relação a coisa que é realmente paridade, para modo, às vezes, pessoas podem olhar aquela como um tipo de competição, quer dizer, mas uma mulher quer competir com o homem, taco, taco, ou quer toma lugar de homem, ou de uma certa forma, acima que é uma coisa que é um fanatismo, uma mulher às vezes a ser extremistas, mas quer toma lugar, ou toma lugar de homem, ou faz ou desempenha papel de homem, quer na, quer se uma e como chefe de família, ou quer na cargos altos. Então, para explicar, ou então, pronto, para dar aquela claridade para pessoas que têm tipo de pensamento na hoje e tipo, feminismo como uma coisa, não precisa ser extremista ou algo assim do tipo. E qual é que é a importância de ter aquela igualdade, de ter aquela paridade, e também qual é que papel de um homem nessa campanha ali? Será que homem tem lugar dentro dessa campanha ali para igualdade e paridade, igualdade de gênero e paridade? E qual é que é esse papel? Por acaso, um outra campanha que CIEG tem feito, e um outro também na boa página, Marcos Soares, que é capitão de Tubarões Azuis, que mostra a ele com suas 3 filhas, tá, faz tipo bolo, sei lá o quê, e qual é que é papel masculino nesse lugar ali? Ele é vital. Nunca pôde trabalhar. É claro que durante o primeiro tempo na Cabo Verde, tudo causa de igualdade de gênero, só de mulher, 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 mulher. Para mulher é a maior parte de vítima, sem dúvida. Agressor, na Cabo Verde é mais homem, tá agride mulher de acordo com o estudo. Então, primeiro luta mostra empodera a mulher. O que é empodera a mulher? Empodera a mulher significa mostra a mulher que que essa passa. Consciencializa, mas está sendo alvo de violência e me pode evitar isso. Ou seja, mas tem lei, mas que a lei existe, mas se denuncia. Ten un monti forma de para di sufri pa el i prinsipalmenti pa konsekuensia ki ta ben ten na kel familia, nomadamenti fidjus ki ta kria nun sosiedadi violentu. I ora ki bus fidjus kria ta odja pai ta koba mãe, ta dadji na mãe, e ta ben reproduzil mas tardi. Purtantu, é ka kiston di difende mudjer. Ami N ta odja kiston di violensia baziadu na jéneru komu un kiston di idukason di sosiedadi pa toleránsia. Purki si mudjer é vítima, bo ten, na Kabu Verdi un bes bu tinha un mudjer ta tinha 5 fidju, ka si? Nton imajina, kada mudjer ki é vítima, 5 di sis fidju, prinsipalmenti rapaz, rapaz ka ta ka ta suporta odja pai ta abuza di mãe. Ok? Nton el ta kria ku trauma. O ke ben da grandi tendênsia é reproduzi o ke odja, o ke vivensia. Nton é kel-li ki nu ten ki enpodera mudjer, ma si nu ivita-l, nu sta ivita un monti di otus prubléma. Nu sta ivita di mininus bai envereda pa droga, nu sta ivita di mininus envereda pa prostituison, nu sta ivita mininus envereda pa sai di kaza, nu sta ivita mininus envereda pa prublémas psikulójiku, nu sta ivita mudjeris ku falta di autostima. Dipôs, nos bai obrigadu a trabadja tanbê agresor. Pur izénplu, na Kabu Verdi, ku Ministériu di Justisa, nu ten un prugrama di riabilitason di agresor, purki nos lei é un lei di karáter, nu ten un exselenti lei ki txeu país du mundu ka ten, nen Stadus Unidus. Nos lei é un krimi, VBG é un krimi públiku, signifika ki mi gosi li, si nha maridu bati na mi li, sin ki nha vizinhu obi, el é obrigadu txoma pulísia. El é obrigadu txoma pulísia. Ah, i nos lei un krimi públiku signifika ma nos lei é ka só violénsia baziada violénsia duméstika, sima ta izisti na kes otus país, ou seja, duméstika é duméstiku, dentu di kaza. Nos lei não, nos lei ta abranji spasu duméstiku i spasu públiku. Por izénplu, na trabadju, asédiu seksual, ki é un prubléma gravi. Na universidadis, no ten txeu minininhas ki é vítima di asédiu seksual. Purtantu, nos lei, pur isu ki nos lei ta fladu VBG i não violência doméstica. Nos lei é violência baziadu na jéneru. É, no ten omi oji ta ba kexa na ISIEG, é ka so mudjer. No tene mudjeris grandi oji ki dja ganha korajen, ta bai ta ba denunsia. Ok, nton, primeru nu enpodera mudjer, dipôs nu meste trabadja omi ki normalmenti ki ten kel perfil di agresor. Purke ki nu meste trabadja omi? É ka so pamodi es é agresor. Nes mumentu es ta fala ku mi di Repúblika Txeka, es sa ta odja-nu la. Omis, nu meste trabadja-l pamodi na Kabu Verdi, más di 90 pur sentu di algen ki sta na kadia é omi. Omis sa ta móre di kankru na Kabu Verdi purki es ka ten koraji di ba médiku pamodi es ten konpleksu di ba xpoi sis korpu na médiku. Li nes partikular, mudjer ku saúdi seksual i reprodutiva há muitu tenpu ki ta kuida di si korpu, ok? Omi ta móre ku prublemas onkolójikus, omis ta móre pa konportamentu di risku, es ta bebe, es ta, es ta ten violensia, ten asasinatu, omis ka ta trata. Então, é prisizu fala ku omi pa djobe pa si saúdi, purki si es djobe pa sis kualidadi di vida, es ta inpakta sis familia. Então, é prisizu trabadja omi, ate purki nos, nos trabadju é mostra ma ISIEG é ka un instituison ki ta difende mudjer. ISIEG é un instituison ki ta difende igualdadi di jéneru. Sta kontinua ta manda-m, nhos diskulpa-m, às vezes N ta mexe, es sta na Repúblika Txeka, ki sta nun trabadju tanbe interesanti di enpoderamentu di mudjer, es ta fala ku mi manenti, nton telemóvel ten es difikuldadi pamodi pode entra xamada ou pode entra mensajen, nton Ka ta ten, bata. ka ten Nton, é problema. prisizu tanbe trabadja ómens, porque ómens na Kabu Verdi ta prisiza ser trabadjadu ku un kultura di non-violénsia. É prisizu trabadja ómen pa bu fla-l ma si bu opta pa un kultura di toleránsia na dividi tarefa dentu di kaza, bu sa ta konstrui, bu sa ta mostra bu fidju ma di dia a poku, ok, ba kursu ke rapaz, ma si fomi da-l, e ta sabe faze un arroz, e ta sabe jeri si kumida, si kuzinha, si ropa. Nton, bu ten ki trabadja di tudu dos ladu. Paridadi. Repara, ten diskusons ki mi N ta atxa ma dja nu pasa la. Kel é un luta pa ma mudjer kre, kel é un luta pa pa ma mudjer kre tra-l omi lugar. Nau, nu pensa go na jerason di nos fidju. Si mi ku bo nu tene fidju ki é médikus, ki é enjinheru, ki é enpregada doméstika, purke ki nha filha i nha fidju, purke ki nha fidju há di ten oportunidadi i nha filha nau? Portantu, oji en dia, kel diskuson di ki ki fazedu na prinsipiu ta fla ma mudjer sa ta disputa, é ka disputa. Lugar sta la pa tudu ken ki é konpitenti. Si kel mudjer é ka konpitenti, é ka merese sta la. Si kel ómi é ka konpitenti, tanbe é ka merese. Ta, anos, nu ten, nu ten diskusons ki nu ta atxa ma nu debe ultrapasa. Nes mumentu, nu meste poi un diskuson, é ki mudjer ki ntende ki ten konpitênsia pa sta la ô ki ómi ki ntende ki taku taku, taku taku, konpitênsia. Konpitênsia. Ma dja ten konpitênsia, é ka jéneru. Agora, é evidenti ki ainda mudjer ten prublémas. Dja partidus pa faze lista, es odja, es odja, ta kre uza kel spreson, es tive difikuldadi. Ma pamodi kuzê? Mudjeris ten medu di violénsia, ami N ten medu si es ben koba-m na redi sosial pamodi nha pai, nton N ten ki pripara nha pai, ô fla si N sta ba pa pulítika, ô nha mai, N sta ba pa pulítika, bu ten ki sta priparadu pa apoia-m, si ben kontise kel-li, kel-li, no disvaloriza-l. Dipôs ten un prubléma gravi, ki mi N ta ba trabadju, N ta ben odja kuantidadi di mudjeris na Kabu Verdi ki é mãe solteira, mésmu na diáspora. Nton, nu ten, nu ten, nos é pobri di ténpu. Nu ta sai, nu ta bai ta kóre, nu ta trabadju, nu ta ben, nu ta ben faze kaza, nu ten almusa, nu ten limpa kaza, nu ten faze tudu. I nos é pobri di ténpu, ta falta-nu poku ténpu. I, i, i na jerason inda di nos pai éra difísil bu tinha kel, nbóra Kabu Verdi dja tive un guvérnu, sugundu maior guvérnu paritáriu, nos sénpri nu foi ouzadu, Má ainda bu tinha txeu mudjer ki ta ba mison di sirvisu na otel, dja dja N konxe kazu ki omi txiga na kel otu fla si, Abo di bai kualé? Abo bu bu na kaza bu mudjer la na ka sei ki país du mundu na otel djuntu ku 3, 4 omi bu sta xinti avontadi? Má kel-li oji en dia ka ta kontise. Nton dja nu ivolui txeu. Nton é bon ki nu kontinua ta kresce pa deskonstrui kes kuzas ki não vale a pena nu para pa nu diskuti. Nu diskuti méritu, ma não pa nu fla pa nu diskuti méritu mudjer ku omi, diskuti méritu na ken ki nomiadu, independentimenti si el for mudjer ou si for. Portantu, kiston di paridadi já é un luta, oié. Na un anu nu tevi 47, 41 pur sentu, agora nu ten ki ben luta pa parlamentu, ki é un bokadu mais difísil, pa guvernu, parlamentu é mais difísil, Mas anos nu sa ta da prova tudu santu dia, basta bu abri jornal bu ta oja mudjeris ki sta na lideransa, é mudjeris ki ta pusa na komunikason, é mudjeris ki ka ten medu, ouzadu. Sima ten homens bons e maus profissionalmente, ten mudjer boas e más profissionalmente. Isso não é questão de sexo, competência sta lá na profissionais, e profissionais também pode ser homem como pode ser mulher. Portanto, tem determinadas discussões que não se está a desconstruir, não se está a evoluir na tempo. Eu estou na América, estou mulheres congressistas, estou na Cabo Verde, estou na diáspora. Ora, quem estou quem que é chefana hoje de FAO, é Helena Semedo. Nu ta odja Cristina Duarte, nu ta odja Mónica na Luxemburgo, nu ta odja nos ministra di Tarrafal, ki é ministra di Igualdadi na, na... Quer dizer, então, dja txiga kes diskuson li, ta atxa ma dja sta ultrapasadu, agora nu merese kontinua ta trabadja. Eskuze, Falando, trabalhamos, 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 queremos. Sim, falando na kontinua ta trabadja e tanbê na evoluson, kuzê ki sta ser fetu pa kes tipu di trabadju li, pa kes tipu di lutas li da kontinuidadi, pamodi en relason a kes ku fla, nos minis ki sta ben dipôs, oji nu konxe ken ki é Rosana Almeida, nu konxe, prontu, i kenha ki sta a frenti, mas será ki kel ponti sa ta ser konstruídu pa kenha ki sta ben dipôs? Pa da kontinuidadi a es luta, pamodi, prontu, lema, axu, e koriji-m si N sta eradu, di SIE tanbe é juntos até igualdade. Kel palavra até, será ki kel kontinuidadi, kel kontinuason pa ten kel ivoluson konstanti pa ki kenha ki sta ben dipôs? atxa kaminhu fetu ô kontinua ta anda pa kes ki ben di tras des. Até é un perkursu. Es frazi li N panha-l, N gosta del, N sa ta pintxa-l. Até é un perkursu ki nu sa ta faze. N kumesa es konversa ta mostra ma kel até mo ki ben di jerason di nos pai, di nos i di nos pa nos fidju. Digamos ki dja N pô-l na 60 pur sentu, porque kel deskonstruson más gravi dja nu sa ta ultrapasa-l. Asi nu sa ta luta pa igualdadi. En bes nu tinha un dizikilibriu ki nen ka ta papiadu nel. Asuntu di omi ku mudjer ka ta metedu kudjer. Gosi nu ta fla, nu ta mete sin pamodi nu pode salva vida i nu forma un omi novu. Mas ten ki ten un stratéjia. Nu ka pode dexa pa dipende di José, Pedro, Palu, mi, bo, ken ki sta frenti des kauza, si ten más ou ménus, si é más konxedu ou si ten más vizibilidadi. Purtantu, bu ten ki ranja stratéjia ki ta permiti kontinua. Sexta-fera nu ta lansa igualdadi di jéneru na skola. Nu ta lansa-l ali en primera mon. Siginifika, ora ki nu ta fla igualdadi di jéneru na skola, pa ka pensadu ma nu sta ba xina mudjer ku omi, diferensa, nada disu. Es kuza li dja sta, dja sta, es ta manda mensajen tanbe di Stadus Unidu, dja sta, dja sta ultrapasadu. Aham. Nu ta ben da un pequena pausa. Ok, tá bom. Termina e nu ta ben da un pequena pausa, un comercial. Es raciocínio. Ora ki nu poi igualdadi di género na skola, signifika ma un kuza dja ki ta torna é un disiplina. Ma algen ta fla igualdadi di género na skola é pa un kultura di tolerânsia, é não un agresão, di direitus, di forma un omi novu, un omi, omi mudjer. Anton, si nu kumesa ta ten na skola, nu sa ta da un pasu di jiganti na Kabu Verdi, maior parti di paizis na mundu ka ten. Nton, si nu kumesa ta trabadja mininus di pikinoti, pa nu kaba ku kel stória di bola me di rapás, ma mininas é kel ki ta ba kuzinha, ma omi ka ta txora, nu ta poi omis tudu ta guarda si sentimentu, pamodi omi ka ta txora, el ta kontida, el ta kria un omi rekalkadu dipôs el keda grandi. Nton, nu meste fala abertamenti. Aki nu ta fla introduzi na skola, nu ka sta ba fla ningen ma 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 mudjer meste kel-li ô ma ómi, nau, nada di kel-la. Nu sta ta xina pesoas, nu kre mostra, dja nu forma profesoris, dja nu tene manual pa alunus, undi ki nu ta mostra-s ma nu kre forma un novu kabuverdianu ku kultura di toleránsia. E skola é un lugar di aprendizajen pa isu. E sexta-fera nu ta faze es lansamentu, N ta, N ta, nu sta xinti txeu orgulhozu pa nha nu faze es kaminhada e nu sta konsigi konkretiza. Para di komersial. Ok, ok. Nu ta volta já já. Nhos ba ta konpartilha. Até já. Até já. Ok, pessoal, então nu sta ben da continuidade a nos programa Hoje é Mi, Manhã é Bo. Hoje nu sta li ku Rosana Almeida, jornalista. Pronto, antes di nu bai pa comercial, nu sa ta fala na kel da continuidade a kel percurso li e continua ta prepara jovens. Pamodi txeu bes ta parse ma luta ki nu ta sta nel, ma é pa nos. Pur izénplu, ta fla, ok, a Rosana Almeida sta na es luta pa igualdadi di jéneru, di paridadi, ta parse ma nos nu sta faze pa nos ki é mudjer gósi, ô pa nos ki krê kel paridadi, kel igualdadi di jéneru, luta kóntra violénsia duméstika, mas ki en realidadi nu sa ta faze. pa abri kaminhu pa jovens ki sta ben mas tardi. Antis di nu bai pa kumersial i bu kumesa ta fala na kuzê ki sta ba ser implementadu na skolas. Na I skola, nton N kre ki sim, ensina a pa igualdadi. debrusa un bokadinhu sobri kel-la i pa pesoas pode ten un ideia mais ou menus kuzê ki kel-la signifika, ku modi kel-la sta ba ser Pois é, fetu. nunca queria dava ele em primeira mão, porque, pronto, não sabia lançá-lo na sexta-feira, nesse momento, hoje foi um dia pisado, tá, tá tenta, tá tenta organizá-lo. Nunca sabe se barulho só passa ali, a moda cabo-verdiana, só que os meninos sentados ali na frente, ali, naqueles 7, 10 meninos na conta parte. Então, de repente, ali na minha frente, minha casa, não começa a ter isso, lembra a minha infância, onde que não tinha aquela coisa bonita, que sentava 10, 15, conta parte, 10, tantos, depois cada um entra em casa. De vez em quando pode ser um barulho, se sim, eu só estou ouvindo, eu só estou a dar uma ficha, dar uma ficha janela. Mas é assim, não se te introduz. Cabo Verde era alguns passos de gigante, na, se não compara com a África. Um, é lei que não tem, que é um crime público, que tem 48 horas para responder. Hoje já não tem casas de abrigo que não estão tomando mulher, por exemplo, nesse momento, nas casas são cheias de mulheres que têm risco de vida, que lá está lá com seus filhos, tem articulação com a polícia. Nosso sonho é criar um sistema, uma plataforma que te articula diretamente polícia, procuradoria, tribunal e hospital, para tudo, ao mesmo tempo, porque às vezes tem mulheres que estão ao hospital, está dando pancada, está bem furiosa, depois se queixa, a hora que esfria, anestesia já passa, a hora já passa, mas às vezes continuidade de queixa, coragem, cada fantasma está para casa. Quando é dever de médico, dá seguimento. Portanto, se médico faz aquela coisa que entra na polícia, polícia é obrigado a pegar aquele caso, a levar ao tribunal. E o tribunal é obrigado a dar resposta. Portanto, se um de as cadeia ali falha, então tem muita avenida, tem mulheres que tá ganha coragem, mas que também coltífia. O que é tudo um processo. Mas tem cada vez mais mulheres que denúncia, só essa semana ali, já recebe, nós na ICEG, não recebe homens, não recebe mulheres, não recebe mulheres de magistrados, que, mulheres que às vezes que se marido é, enfim, que situações complicadas. E não tem show limitação de meios, mas tem uma coisa bom, jovem, juventude cabo-verdiana, juventude mais nova, que se tolera mais violência. Mulheres mais grandes está. Então, no tem estado está fora, está fala de um tema tabu que é a comunidade LGBTI, tem homossexual, gays, lésbicas no interior, esta passa mal, imagina você que ela fala. Então, também, não estava fora, temos o Civil a Moia, Moia, que é da comunidade ali, de junto de São Domingos, não vai falar na educação financeira, como você empoderar está das pequena parcela de terreno, está construir esses alfaces, escusa, não está pôr esses produtos na hotéis, agora está parado, claro. Mas não, então não se trata de educação financeira, porque longe vão os tempos de que as mulheres que foram os avós que tinham aqueles bolsos brindaram, assim, que se geriva aquele dinheirinho. Hoje não, eles têm que saber. Aliás, um dado dias, não sei, numa conferência interessante, minha primeira dama, dava uns dados que não gostava para a diáspora. Aliás, não gostava para a diáspora que você está seguindo. Siga nossa página no Facebook, e segue, Instituto Cabo-Verdiano para a Igualdade e Equidade de Gênero. Para seguir nossa página, hoje, o que nós estamos a fazer? Nós estamos com campanha com tubarões azuis, nós estamos com campanha com artistas, portanto, está jogando na nossa página no Facebook e segue, está dando um like, ou comece a dar um like, só para seguir, ok? Para dar força também. Então, não vai, mãe, mãe, acha que as mulheres mais grandes não vai dar educação financeira para não vai mostrar como que se gira esses negócios. Então, vai ganhar um livrinho de VBG, um certo daquelas mulheres do tipo, que as homens começam a estar que as de 70 anos, está se bem atravessar, do tipo, menina, está quieto no lugar, o deixaram para uma coisa mete. Depois, tem que arranjar uma estratégia de comunicação que me gosta de falar terra, terra, porque coisa que tem com esses termos técnicos, que a gente está fazendo, assim, alguma classe, tipo assim, faz favor. Então, a hora que eu estou falando assim, assim, ah, eu deixando quieto, eu não ventili, com 70 anos, que eu bem mete. Nton, N ta volta pa el, N ta fla, Ma sinhor, nhu ta gostaba di odjaba fidja di nho ta leba pankada pa parti di maridu ô ta matadu pa ku papia ku si? N ta fla, Nha nhu ka konxe, nhu ka konxe nun kazu di minininha ki maridu mata pamodi el larga-l? Dja es ta ben da el. Dja es ka, es ka, dja kel konbersu ki es ta flaba un bes, tipu, ka bu mete kudjer, N ta fla si, Nha dexa-m mete kudjer pa N salva kel mininu pa e ka matadu. Purkê na Kabu Verdi, ken ki sa ta mata, ken ki, ovi dos kazu, dja diminui 90 pur sentu, ma na kes piriudu más gravi, perfil di di ken ki mata é ex-konpanheru ô konpanheru, ma na maior parti ex-konpanheru, purkê omi kabuverdianu ka ta seita nau. Es ta fla, si é ka mi, é ka ningen. Nton, pur isu ki nu ka pode trabadja es tema so ku mudjer, nu meste diskonstrui trabadja rapazis, trabadja mininu la na kaza, trabadja nha fidju matxu, trabadja nha minina, trabadja nos mininas, nos fidju matxu, ma ta kumesa tanbe na forma modi ki nu sa ta iduka-s. Ka nu da perna galinha pa rapazinhu mas i dexa minina pamodi oji en dia, oji en dia kuzas muda txeu i é propi mininus di oji en dia dja sta mas empoderadu. Mininus di oji en dia tene teknolojia pa es sabe modi ki es ta difende, pa es sabe kuzê ki es ta aseita, kuzê ki es ka ta aseita. Nu sta na otu jerason. Sim, un kuza ki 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 é ben interesanti, N ta spera ma ta ba ser inkluídu tanbe na na prontu, na parti idukativu, é kela sinais di modi ku ta sabe rekonhese un agresor i i tanbe i nau so modi ki ta fladu, Krisimentu pesoal na undi ki bo bu ta ba sabi ki valor ki bu ten komu pesoa anti Trabadja bu autostima. djunta No ten sim, sim, trabadjadu anti bu djunta autostima ku di mudjer. mudjer i tanben odja Yeah. kampanha tanbe di CIEG sa ta fazi ku jovens diferentis i iguais na undi ki sa ta ba fala na Um programa violénsia di televisão, sim. na, na namoru ki prontu nu ta pensa violénsia duméstika ô violénsia kontra uh, géneru ta pensa ma é só na, na kazais más grandi, ma ten na realidadi entre jovens ki ki uh, prontu ta pasa tudu dia e tanbê prontu un kuza ki ki N gosta bastante ki bu fla ma gosta por, por exemplo, li na Merka ten lei mandatória ki si bo é polícia, bo é professor, bo é médico, ki kualker algen uh, abri ku bo, fala e tipo dau kexa ki fala ku bo sobri kualker agreson fízika, kualker perigo ki essa ta pasa na casa, e ten pa lei obrigatoriamenti di dinúnsia. Ela é un kuza ki, prontu, N fika kontenti di obi, N ka sabia si na Cabo Verde tanbe uh, Crime era assim público. ou sta assim. Aham. E N ta fika bastanti kontenti sobri kela. E prontu, e programa só ta pasa rei di faxi, vamos sempri e e ora ki nu ta fala kes kuzas li, nu ta empolga, ma tempu sa ta fala, sa ta bai rapidamenti, sa fika poku. E nton é un kuza ki N sabi ma uh, ki N kria toka na el, e nu ka sa ben fala na polítika, nu ka sa ben fala na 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 kor di kamizola, nem nada disso. Nu sta fala na mudjer na un sosiedadi machista, na virtuosidadi di mudjer e e pronto, e Janine Armada, essa candidata a primeiro-ministro, ka? E, e, e odja na undi que ta fla, me ka kre ninguém pa vota na el, pamodi el é mudjer, mas també e ka kre ninguém deixa de vota na el pamodi el é mudjer. E de, de, de um modo ou outro, e ta bai di igual modo na kel luta li pa paridade, pamodi alvês ta fala assim, ok, não, será que Cabo Verde sta preparado pa, pa um cargo uh, de uma mulher num cargo assim tão grande? E, e que ela queria um bocadinho ouvir boa opinião, é que tem nada a ver com política, é só em relação à mulher na, na, na sociedade. Ronisa, a Mica tem pergunta tabu, porque a Sim. minha função durante tudo que esses anos que eu fazia jornalismo, e que também continuo a fazer, é que tem perguntas incômodas. Resposta é que pode ser. Agora, hoje, está no outro lado, tem que ter atenção na respondeu, no sentido de informe com justiça com, e, e, e ser correta. O que que ta fla? Repara, Cabo Verde já teve o segundo maior governo paritário do mundo. Sim. Que está em causa se mulheres têm competência para estar na cargo que for, presidente da República, primeiro-ministro, ministra, já não teve o segundo maior governo paritário do mundo. Portanto, essa pergunta ali que te coloca. Mérito de quem que está à frente, se é trabalha, que convence eleitorado, seja ele de PSB, de MPD, de CID, seja quem for, se tiver mérito, é para chegar lá, quer seja homem, quer seja mulher. Portanto, já não prova na Cabo Verde meritocracia, pessoas já sabem distinguir se José que está no poder, se tiver mérito para convencer o eleitorado, é capaz. Não quer dizer que se é Maria, se tiver mérito também é capaz. Cabo Verde já está longe de... agora, fenômeno que tem que já registra, que é uma realidade, na campanha de anuodia, mulheres também que votando na mulher. Aquele é todo um trabalho que tem que ser feito, e é que a mulher que tem que fazer é que ela menos tudo. Ok? É uma construção. Agora, se tem uma questão que te coloca nesse momento, a nível de ter preocupado, porque já é uma realidade, e na Cabo Verde, quem que está mais bem preparado para o governo, então o governo, seja ele homem ou seja ele mulher. Quem que está mais bem preparado para entrar no governo, então entra, seja ele homem ou mulher. É evidente que tem barreiras, a toda parte do mundo tem. Agora, a mim, imaginemos, a mim, em momento algum, graças a Deus, se te acredita no apoio contício com outras mulheres na Cabo Verde, não deixa de fazer A ou B para um homem mulher. Pelo contrário, nunca te lembro de um vez que alguém um flão, ou monta usar a gravata na jornal, que as formas assim, pôr a gravata para a gente ir para a Amazônia. Não. Nem eu, que tem que ser macho. Nem eu, nem eu, sim, me feito, com todas as feitinhas virtudes. Nunca tem que convencer ninguém para indumentária, para seja quem for. Cada vez está preparado para quem que tem competência, quem que consegue convencer eleitorado, quem que tem melhor plataforma, seja ele homem ou seja ele mulher. E já não repara, a mulher só está dando passos também cada vez mais para mostrar e para cabo com os ditários que está a convencer ali, para que a mulher está falando na mérito. Porque homem, tu nunca está de ouvir no parlamento quem que tem, quem que canta. Se não vai olhar no parlamento, nem todo homem tem mérito. E nem toda mulher. Então, que não traz questão de meritocracia, só a hora que está falando de mulher. Se quem que está na partida, se tem mérito, então é para frente. Se, seja ele homem ou seja ele mulher. A Simanfla, essa é uma questão que está colocando. Cabo Verde já teve o segundo maior governo paritário do mundo. Portanto, há todas as condições para quem quis saber mais politicamente, conta melhor o seu eleitorado. É que é a resposta. Portanto, que tem fugida, nunca tem complexo na responde, se é aquele ou se é aquele outro. Nunca menciona o nome de ninguém. Se mulher tem condições de a política que o povo crê, também sim. Se homem tem condições de liderar, é também sim. Portanto, essa questão na Cabo Verde está longe de colocar a oportunidade está lá para todo alguém que consiga convencer e que tem mérito e que tem competência. Se tem que as condições ali, sexo, que é problema. Mulher homem, que é problema. Por último, não fala um bocadinho sobre solidariedade entre mulheres, como a teu best no taobi, aquele tipo competição entre mulher, tá falando mulher com amigo de mulher, mulher contra mulher. Pronto, já não fala em termos de papel de homem, a nessa luta e agora, papel de mulher com mulher. E por acaso tem um livro assim que tem que a Delsa Mendes Pestão, que é um livro bastante interessante, de Ilana Marcel e Yara dos Santos, que é a antologia Yara. Mulheres e seus destinos. E pronto, e um de que esse título de uma poesia, ser Mulher para as Outras Mulheres, que é de Tânia Ramualdo. E pronto. Tânia é embaixadora de Cabo Verde na China. Sim, e Senhora e embaixadora. teve a pensar em relação àquela a solidariedade entre mulheres, se é uma coisa que realmente existe ou se tem falta de solidariedade entre mulheres na nossa comunidade, na nossa sociedade. Não, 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 nós que está na América, talvez com os ingleses, nós que apanha aquele termo que é adequado, permitindo a mim, tá, mas não sei se, não deve ser, é sororidade. É mais que solidariedade, é sororidade, ou seja, cumplicidade. Uma mulher é aquele que está pegando aquele outro pula de riba. Ai de mim, se minha missão é que pegou, quando pegou, se você quer coisa que não está pegando, companheiro na mão, para dar a mão, para subir, aquele outro fazer de grau, para aquele outro bate subir, é da falta. É da falta. É uma cultura. É uma cultura. É uma cultura, porque não tem um sociedade que não tem disputa com o companheiro. Ok? Não tem disputa teu com o companheiro, se calhar, porque a oportunidade é que tanto, cima tem, por exemplo, homens é mais fácil, homens, um tá chama aquele outro, essa forma se estima e as bem. Então, como está a chama, tá fica pouco lugar para mulher, e aquele que, então, tá tem, tá tem, voltando a Janira, nós já não fazia a cobertura à campanha, já não havia mulher da família que tá votando na mulher. Ok? Que é um trabalho que o próprio partido se faz. Porque que mulher que tá votando na mulher? Então, gostar de fazer um inquérito, que é uma coisa que não queria fazer na Cabo Verde, pensei uma pergunta a meninos na jardim já, e nem ensino primário, você que está a gostar de ser. Bom, olha, canto desde que está falando de gostar de ser, se calhar está muito rapaz está falando de gostar de ser presidente da República, não está gostar de ser, se menininha está brava também. Mas ele que botar mídia por usar da sociedade. Sororidade, talvez ele que tem tanto pela realidade que não tem. Ok? Tem que ciumeira, que mulheres da queixa, mas é uma construção, é? Quase não tem espaços virtuais de mulheres, mulher, mulher inspira, mulher que inspira mulher. Eu por elas, elas por mim, já começa a ter tempo. E que ciumeira que não tem de companheiro, não creio já o direito, mas é que mim não. Não creio já o direito, oh, eu botei o palma, mas só usa um bocadinho mais, que não começa a dieta. E mulheres é um bocado para detalhes, para pormenores. Mas melhor que em toda, o que você não outro espaço, então prefiro pôr para o lado bom. Uma mulher só que está lá de riba, está trabalho, está trabalho, sim. Está trabalho, porque você foi uma homem, está provado. Mulheres no governo têm sensibilidade para causas ligadas à saúde de mulheres, implementa nas escolas ou detecta, fazer com que professor, dá professores de formação para detecta, para professores poderem detectar um problema sério e grave que está na Cabo Verde, a ser, violação sexual. A escola tem esse papel. Se aprovado, mulheres no governo têm mais, estão mais predispostas a fazer provas políticas sociais. Ok? Enquanto que homem também tcheu para políticas macroeconômicas, mulher tem envereda um pouco para políticas que têm impacto à família. Aí está. Agora, sororidade, de facto há queixa. Há queixa. No mês de pega companheiro na mão para não subir o companheiro para riba, mão que não pula para riba, para nunca, para não continuar, para nunca futebol. Ok? E também uma construção é um trabalho. É bonito aqui te orgulha de vou, de vou caminhar, ou te orgulha de mim, sem complexo, não é assim, não é assim. Hoje é para sucesso, aceita sucesso de companheiro como minha sucesso. Ok? E não onde eu vou sucesso para mais logo um defeito com o logo, sim. Ela pode lá para matar tal coisa, não para mérito. Ou se pode lá, é pode lá para matar, pronto, é pode lá. Antes de reconhecer o bom mérito, essa jovem alguma razão para mover o pode lá. Ou se vou fazer alguma coisa bonito, essa vai logo tá por defeito. É, é, é porque coisinhas. Mas se bu repara, hum, quanto mais mulheres bu ben ten na cargos de decisão, ai, alguém tem pena para era para trazer para nós nossa campanha com tubarões azuis contra a violência. Não tem uma campanha de George, entra na nossa página, dizem, olha, nós passando ele também, nós passando na roda P e segue, que é para pessoas poderem acompanhar. Hoje em dia, não está a fazer denúncia no tempo de confinamento, a partir de um SMS. 110 está mês de apoio. Não estava à farmácia, não está a pedir máscara 19, significa que não está a ser agredido. E quem que está na farmácia ia se preparar para chamar a polícia e técnico. Tem algumas coisas que não se está a fazer, está a cópia. Bons exemplos devem ser copiados, sem complexo, ok? Porque eu não vendo ao luxo de bem, de inventa, inventa, bem. Então, e é toda essa caminhada que não se está a fazer, que não te orgulha, e que está a chamar, não está num passo bem grande, daqui a 41% na parlamento, na autárquica, daqui a pouco no parlamento, quiçá uma mulher na presidência, quiçá maior governo paritário de novo, quiçá mais mulheres a decidirem políticas sociais, um laço branco que é a Associação de Homens contra a Violência mais ativo, etc, etc, etc. Vamos caminhando, mas está uma, uma, oh, ainda há dias estive numa conferência com Nações Unidas, Cabo Verde convidado para apresentar experiência a que os outros países africanos, porque passa aqui no que os outros países africanos está anos de luz em relação a nós. A próxima, daqui a pouco tempo, tu lança uma campanha que era acusando nesse tempo, para não falar, fala com meninas para evitar a gravidez na adolescência. Que é uma segunda campanha que não sabemos fazer. Um, pronto, o trabalho é empoderamento econômico, empoderamento político e violência, baseado na género, que é que as três áreas. E hoje, então, graças a Deus, já aprendi que eu, ainda bem quem sai de jornalismo às vezes, moja blue, cima que de outra fã, entra em depressão profundo, entra em depressão profundo, porque eu nunca pensava que era HTCV, mas hoje, então, graças a Deus, empreende, empreende que eu evolui, um pouco de outro lado, um irmão que aquele outro lado também temos, é cheio de problema, empreende estar daquele outro lado, da máquina pública, empreende estar no lugar de entrevistar em vez de entrevistadora, que faz. Evolui, acho que cresce um pouquinho. Então, graças a Deus, me estou grata pelas oportunidades. Muito bem. Sim. E, Rosana, você acaba de definir, letra por letra, a razão de aquele programa ali, de nosso programa, hoje em mim, amanhã é bom. É exatamente aquilo que vou falar. É hoje é Rosana Almeida que está ali, amanhã pode ser boa que está hoje, boa que teve boas lutas, Mas para boa que teve continuar, boas trabalho. conquistas, quem é que está trabalha dentro de comunidade, não só, nem só em prol de mulher, mas para Cabo Verde, para nós ser humano, para nossa comunidade, para a diáspora. E pronto, infelizmente já não está na fim do nosso programa, te agradeço bastante. E também deixa logo o convite aberto para não tornar a volta. Uma coisa fala é teu. Tá sim. E A mim se não gosta de pega, não falar tá para bem diáspora. amanhã. E pronto, te agradeço tudo alguém que está ali no comentário, quem que odia, quem que também odia de posto, quem que partilha, nós continua a partilha. E no também põe também na comentário e página de SIEG para pessoas hoje e siga que as campanhas e apoia também. E também para no bem da continuidade a esse programa ali, dentro de CV Diáspora, então agradeço bastante a sua presença. E se você quiser, deixa a pessoa com uma última mensagem antes de nos despedir. É. Não, a mim hoje diáspora tem uma coisa bonita. A pandemia mostrando uma coisa really bonita, que não tem que aprender com, mostrando um mundo é plano. Nunca falado tanto com diáspora, se vai falar nessa pandemia. Nunca dentro de minha casa, não sei lá América, não sei lá Alemanha, não sei lá Itália, o mundo é plano. E essa oportunidade, uma oportunidade de Covid ali, de ouro para não, para não fazer diáspora, aquele vizinhança mais próximo que tem. Já é que é uma distância de 8 horas de avião, ok? Não pode discutir políticas de Cabo Verde viradu pa diáspora li sin sin, sima nu sta ta faze. Empoderamentu ki dja nu fala, partisipason pulítika ki nu sta na el, gentis pode sa ta odja-nu, ken sabe tene mudjeris ki pode kandidata a deputada di diáspora pamodi sa ta odja-nu, sa ta konpanha-nu. Un bes não, un bes era kel telejornal pa ben spia, gosi nu tene jornais online, mundu sta kada bes más planu. Nton, ka ten diáspora oji un vizinhu li pertu. Ok? Diáspora oji ka un país ki, ki, ki nu ta fika ta spia e fuso horário pa nu txoma. Não! Diáspora oji nu pode manda mensajen kualker hora nu ta odja. Nu tra proveitu disso. N ta txoma Covid 2020, essa foi un anu pa skese, ma un anu ki faze-nu prende. Un anu ki faze-nu ser más solidáriu, ki faze-nu odja pa kuzê ki é isensial, ki faze-nu odja ma matéria ka tudu, ki faze-nu odja ma afinal mundu é planu i pa nu tra proveitu di mundu planu. I pur ser planu, daki a poku nu planifika un prósimu enkontru. Pa mi sta konpletamenti disponível. Obrigada pa es xansi, pa es oportunidadi. Sénpri ki nhos meste ten, N ta aproveita linguajen Natal pa tras, N ta dizeja lus pa tudu algen. Es Natal sa ben ser diferenti. Oji, li na Kabu Verdi dja fladu ma ki sa ben ser Natal, ka pode ten más ki 15 algen, é ti duas óra i meia, ka ten kes badju, ka ten kes nada. Se kalhar é altura di família uni, ka meste meza xeia, meste xinti kunpanheru. Ka meste abrasu, pode ser xinta spia kunpanheru dentu di odju, já ki nu ka pode abrasa, i, i, i na kel meza ki é ku menus tenpu, ku, ku menus kumida, ka meste meza xeiu pa mostra ma meza é ka é kuzê ki sta riba di meza, ma é kuzê ki sa ta liga-nu à volta di kel meza, ki é kel union familiar. Purtantu, Covid faze-nu prende. Nton é pa nu tra proveitu. Festas felizes, saúde, saúde, saúde. Lá na Merka pa situason midjora. Onti nu tive só 4 kazu di Covid na Cabo Verde. Ok? Graças a Deus, yeah. Um, uh, uh, dja, hoje dja nu sai di estado di, dja nu muda di estado. Dja ka é, ka Dja nu sai di emergência pa nu sta num estado, Deus desculpa, nu sai num estado di, di emergência, dja, não, nu teve emergência, bom, Dja N ka konfundi, ma dja nu sta nun stadu di, nu sai di kalamidadi pa nu entra nun otu stadu ki é, enfin. Nton, situason li dja sta ben más kalmu, dja nu tene Ilhas Verdi, ki é ilhas free, ki bu pode viaja sen, ki i sen testi. Oji N odja tanbe un kuza bunitu na jornal, ki pesoas ta faze testi tudu online, dja ka meste ba aglomera. Ok, nu sta li na kel mundu planu li, nu ta ta odja kuzê ki kel otu na planu pa tilivizon, kuzê ki kada spiriénsia di kada país, pa nu ba ta kópia, nu ta ta midjora. Se pa kópia ta kopiadu sima pa kópia ben, nu ta atxa ma sin. Óki nu ta fla kópia, kes é sigi bons izénplus, boas prátikas, kel-li ki é kópia. E, e si boas prátikas ta sirbi-nu pa nu popa, pa nu midjora-l ainda más, midjor. É sénpri un prazer fala ku bo, Conice. Prima. Obrigada. Deus ta permite. Obrigada. Sim, nhos skodja, mas não tá parecido. E, e, e isso, mas vai, já tem que seguir, né? Tem que respeitar. Sim, sim. E então, é, um, sororidade entre mulher, oportunidades está ali, oportunidades para todos. Hoje em dia que tem que estar, mas uma, é mais difícil para mim. É difícil para todo alguém. Obviamente que pode ser sim mais difícil para mim, mas que é impossível. Uhum. Ok? Nada é Ok. impossível. Quem diria, mas mim tá largar TCV para minha para uma área que ou daqui a dois dias tá levando, você tá levando, tá introduz igualdade de género na escola, de que os poucos países está fazendo isso, missões que Deus está dando e que não está tomando com, assim tá falado às vezes, não está tomando sima un benson pamodi é faze-nu krixi, é Exato. faze-nu Obrigadu pa es oportunidadi ki nhos da-m. Exato. Pa sair Obrigada, des. Rosana. Muito boa noite, um abraço pa bo. E pessoal, pa nhos ki sta ta sisti, obrigado també pa nhos partilha. E sima nhos sabe li na CV Diáspora, nunca ta para. Show ta continua sempre. A produção também passa mais shows que tem esse fim de semana com o Alex também. Próxima semana também tem, eh, tudo terça-feira, no ta sta ali com o programa Hoje em Mim, Manhã é Bom. Com nós também hoje ali flyers também passa e produção se puder eh, passa aqueles flyers e pronto, nunca. Ok, gente. Até a próxima. Boa noite. Feliz Natal, Rosana, para boa e para a família. Beijão para tudo alguém. Festas felizes. Obrigado. Harmonia, Obrigada. luz e paz. Ah, obrigada. Até já. Até a próxima, pessoal.